Né muani, né luh. Yén jumah cangé né luh, né muani. Adi né muani? Asal né muani, né bang. Jumah cangé né yang muani-muani. Betul, betul. Asli apa sing to? Wah, palsu né. Sepalsu né? Ya, apa sih? Eh, gimana ganti? Eh, nggak sedot to. Wah. Adi amah ci to ci, Cai? Né nolih asli apa palsu? Sing, coba amah ci to, gimana ganti né? Ya, dong, né, ya, amah. Cang di mall, jak kurang nak magelut biasa. Eh, kemana romantis ya, né? Maksudnya? Magelut di ramé romantis. Sik. Sayang, sik, cinta. Sik. Berarti magelut. Cinta lebang magenep beli to. Ah, ngéngkél besokan. Bani sing undang. Karuan jero mangku kan selamat ke dia. Adané ke jero mangku selamat. Selamat. Gua penasehat yang ke belakang. Estu, kenapa? Iya, Pak. Iya. Nggih wénten liak. Ini apa ya? Aduh, semua. Pidan karya luwih 7 tahun yang lalu, polih ngaturang ayah, mangkin malih ngaturang ayah, ngigel plus jogging. Parkir, cuk. Jogging, jalan-jalan, di kini luwih. Makanya semua, ring Ida Betara, sesuunan titiang ring ajeng, maan ngaturang ayah, polih ngayah, ring ajeng Betara, anggon dasar kendel, anggon tetep iraga ngajegang seni budaya di Bali, pang tetep ajeg budaya iraga dadi wong Bali. Masekan, kalau niki anggon kendel bayu, asal boy raga di Bali. Betul, Bang Imam? Ini sehat, selamat ya. Oh, nak di Bali tenang. Hidup bisa mati. Nak Bali, jadi bahagia. Mati bisa hidup. Oh, mati, dia hidup. Kulkul di Bali, mula dasarné kayu ané mati, idupang buin mangkal. Di Bali kan ada konsep mapangurip-urip, hal yang mati bisa dibangkitkan lagi menjadi benda hidup, walaupun masih secara fisik merupakan benda mati. Itulah hebatnya nyak di Bali. Hebat. Apa buin gumin iragané dini? Gumi Tunon, gumi sétra. Yén ba ngorang Tunon, sema. Yén ba ngorang sema, sétra. Yén ba ngorang sétra, pamuun. Yén ba ngorang pamuun adalah konsep perputaran kehidupan menuju alam kematian, kemudian kembali dihidupkan dengan konsep ritual dan religi. Banget nih gumi. Makanya sing wani-wani ini asal ba ngorang di Tunon, ini kan ngapain naik ke mangku? Ngigel, Ngap. Dija, Kak? Di Bondalem. Kak, tanggung jawab. Siap. Asal ba ajak jero mangku nanging pasti selamat. Ini ki Kak Mangku selamat, kayatan sekenaan. Asal hidup jero tiang, barangnya sengap, apa sih, Ngap? Kadang, nah di Bali, atar menentukan sebuah nasib. I Wayan Slamet. Ya, Slamet gitu. I Madé Degem, Degem. Apa di Bali Degem ngadan gitu. I Wayan Degem, lekad di Soma, I Wayan Soma, lekad di Anggara, I Madé Anggara. Makelo sing nyidang majalan, I Wayan Gemet. Makelo sing ngelah panak, akhirnya ngelah panak, adané Putu Aget. Jumah tiang ini kejadian paling unik di pura tiang. Biasa purnama ketemu tilem. Asal ba purnama krama bakti mangku tilem teka. Kan itu kan pada ke purnama ketemu tilem, itulah uniknya di Bali. Ini pang sing makelo, pang ada ajak makengan yang ngelah nyamuk, gila aku. Dek, ke mana? Hah? Nomor pesanannya berapa? Iya, punya jalur. Nyangket Pak di sini. Lu lihat, baju ngoyang kalung. Yang ngelah nyamuk, kompel, bel. Bel, ada, Pak? Nika tipekang jebos speaker nika sira nika. Sound system nika jebos. Tipekang mriki jebos. Bila perlu wantilané tipekang. Nah, itu nika. Tipekang sithik. Ini. Ah, tipekang mriki. Oh, tipek, tipek, tipek. Iya, terima kasih mara dingeh munyiné. Ring seka sané ngamedalang soran gamelan, durus nabuh, sampunang bungut tiangé peleng. Khusus tukang surat. Iya, aman, aman. Dia nyeluk baju gedé nang. Meh. Sing ada baju nyén salah, Bos. Cek jero vampir tuh boleh wah. Eh, biji kéné, biji. Kaget sing di sétra ya kita kada pegat limané. Hebat luar biasa. Kudang tiban raga ba sing mai ngayah ke gumi Tuna né. Pitung tiban. Yén di pura dalem. Tegak! Bisa mulai. Eh, liwat, Ben, liwat, Ben. Sangsot, wong. Liwat, liwat, amah aja dongkelnya. Ngaba sosis ké gaya, kadang sing layah pasang di balé. Eh, sosis tuh. Betul, betul. Asli apa sih lu? Wah, palsu nih. Sepalsu nih. Ya, mati. Eh, gimana ganti? Eh, nggak sedot tuh. Wah, tapi apa sih sosis, ay? Ini nolé asli apa palsu? Sing, coba apa sih, gimana ganti nih? Ya, jangan aja, ya, mah. Nih, ngambul lah nih. Nih. Ini kuda sih. Hah? Lu udah? Malih nih, Bang, 700. Luk saja. Hah? Oh, jadi ngajung ini amah bawa gitu ya. Ada sih yang orang itu. Oh, saya ngelah perasaan. Ada sih yang orang mabuk gitu sih yang nganggap kayak begitu. Ambil joblok itu mesti bisa kan ikhlas ya. Eh, sing dadi gitu. Suruh ten mangku. Eh, enggak sih, kan? Aduh, udah, udah, ini udah di mangkunya. Eh, iya, sih, eh. Bareng, eh, sih, eh. Bu bareng? Lu udah apa mana nih? Ini, ini, bagi dua, bagi dua. Ini kan ini apa? Eh, mula uling cenik, mula bantat bangkau. Bangkaunya mulu, ini, ini, ini. Yin. Eh, sekarang adanya ada nih. Mang Adi. Bokrak selem hidup tuh. Mang, thank you, Mang. Dua asane, dua asane. Iya, beli Mang ya. Ketua anjing nah. Demo apa cing bani cing lah pana? Ketua apa cing demen cing? Ini ketua anjing ini mesti cucu cing apa? Lo ketua eh. Nih, nih gede cang mondo bang ah. Apa gede yang gue? Dan ini gede gede bulan. Terus sosis. Keras. Cing, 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 indip, cing, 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 cing. Sana le tata le pesana jelek. Kéto keluwih dini gumi to, Ji. Jangan lu. Nah, lu nyado apa nanya nyemat? Jangan. Dalem nanti, Gus. Gus, udah gede nah. Dia nge-WA bapaknya tuh. Ini ulian kapan ada susah? Banget, pis, nah. Ayo, maaf ya, Bang. Ayo, maaf. Ya, tadi ini sombongnya, Mang. Nong. Sing cang linjah aja namanya kan. Dia udah ngabung sosis timpal. Iya, iya mengaku baris. Mang, boleh, Bang. Mang, kan ini ngelah nih. Ini ngelah. Ini ngelah, Mang. Ini ngelah. Ini ngelah sosis, eh. Ya, aing udah pesawat. Nah, bares-bares ini. Di bare-bare gumi tunon ya sih nama gumi tunon. Busangnya nagus, nagus. Situ pasang sate, sate itu. Oh ya? Eh, pemuda di Tunon nak kompak bersatu membangun Tunon beda pelayanan ini. Padahal ini hebat tanggal gigi. Dia mana sosis, busang kompor bang ini. Bengong sih nepuk gumi Tunon ya. Sing bengong kagum. Dia bengong tuh kene. Kagum tuh, wow. Tunon memang beda. Yang kagum tuh timbal tang, kagum tuh anjing. Ah, adi bisa timpal. Bang, salam. Cibin ngalih luwih gumi kene. Ibi ada di bakso sampai semengan, jadi ada telonara sampai semengan. Yang penting telonara jadi kan selamat. Ayo selamat. Mangku selamat saja. Ada mangku selamat ya. Di Madangan. Bener. Nih, nih kadé cik. Kuda ada lihat nih. Oh, lihat. Mangku, tolong beke ya. Yang sih Tadi dia nongong au ongén, ini manggung lawan. Ada, ini tukang sound segala gaé nih. Dia jadi mati lampu, jangan getap nih. Nah, acting kan nih. Ganteng mangkon cang. Dan tadi kadang Sujénan. Eh, pro ke pojok. Kau cepet jadinya. Yang saya ada ragané ada ngigal banci mai ke Tongnon. Ragané nang ngatur berusaha untuk mencari tanah untuk Bang Idang ngigal mai nawang nggih. Anggala tepuk tangan untuk titiang sendiri. Dija ada punyan gedang mabuah nyuh. Dini ke di Tunon, ni yang sing nawang gumi Tunon. Anggala nang orang Tunon, ci bungut, ci orang-orang Tunon, adalah sétra, sétra, adalah sepuh, semua adalah lebih apa sih rawang dia. Tunon terdiri dari dua kata, tu dan non. Tu, tu artinya menuju. Maksudnya? To, to go. Pergi. Menuju. Mau. Tugus lantas. Tugus berarti ci putu adané Agus. Putu Agus, ini Tugus. Tu. Tu menuju. Non. Non tidak. Non eksekutor. Non min. Non min tidak dingin. Tidak dingin, non min tidak kurang. Kita makan aja. Itu tetap tidak dingin. Iya, min itu sing dingin tuh. Min tuh kurang, non min. Non min tidak dingin, tidak artinya. Tu non berarti menuju tidak. Berarti ngoyong. Berarti menuju yang tidak berarti lebih. Lebih. Plus. Oh. Makanya kéto hébat gumi to wangi. Dija ngalih jelema. Neblon bang ngoyong sepikul ini. Dija ci ben ngalih gumi luwih kéné. Nah, konyang dini majaké raga melalung ai. Cang mara di tengah telah awak cang pintul kan. Makemit di pura bebeki jero mangku. Nika melebak, nika kangéang ring daun nika nggih, ditu cang. Di pias terus ke santi tu. Ah, ditu cang mencari cang sing nawang ada nyawa ditu kan. Batis cang lodék. Ah, nyap, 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 nyap. Ora tuh. Seka santi itu makanya luwung genéné karena misi nyawan tuh. Masa ci inget? Dene mangké kebenyawan. Tuh, bukan. Oh, nyawan tuh. Ini ternyata pura dalem memproduksi nyawan. Ah, montok gedén kotak nih kadén cang ngapun tengah nih nyawan. Patut jero pura balé kukul jang jumah. Inget. Kan kukul jangan bisa mantra. Tadi bisa kéto? Tung. Akhirnya nak cenik menek mokoh tuun. Tadi bisa mokoh? Kacel nyawan. Kalau berat menek. Makanya kéto hébat gumi dunia ada Pandawa anjing. Luwih gumi jani pidan ci liwat mai apa sing ada jani mau ada pilak. Pidan nu tanah kan. Tanah lodo, aku inget nih, menik nih, main nih. Hébat nih, dija ci ben ngalih Calonarang, dini ngigel di sisin jalan parkir. Bas bang penonton. Ci dot parkir, Pak. Dija. Jut, lo itu Merjapati itu muka ada parkir kok. Tapi ya meter-meter kan. Itu parkir di tongos pedanem tuh, Yan. Yo, kan itu parkir langsung. Ya, lu bunuh orang itu. Ci bangga, maju udah jauh aja bangga. Sampun lagi bangga sing nampi. Jadi sing nampi ya, makanya jika ada komen, udah bohong mati. Begitu Ida Sang Suratmo rauh ke rumah sakit. Eh, Ida Sang Suratmo apa jenguk? Rauh ke rumah sakit, ya. Pengap, pengap, pemakelo dini. Mana kena? Ampun 14 hari Ratu ke rumah. Jadi berangkat. Nggih, dados punapi maruka berangkat. Hoyong, hoyong, manun hoyong. Tadi hoyong. Timpal ben dua jauh. Ini mah cicing juga, itu mati ngajak-ngajak. Weh, udah sengaja. Iya. Emang jengar. Timpal aja-aja, Ci. Wih, coba. Ada. Eh, ini ngejang, Ci. Ada seneng ngejang, Ci. Udah, Ci, besok. Ada, Ci. Ada. Eh, nah, iya, nah, nah, mati. Udah, Ci, nah, besok. Aja, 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 aja. Aja, aja, aja. Aja, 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 aja. Ada sengaja. Nah, orang di bawah dua, nah, saya ragu, orang udah, Ci, besok. Iya, besok. Iya, Ci, Ci, udah, Ci, besok. Kena aja, aja, yo. Pindah, Ci, aja. Iya, nah, Ci, nah. Ci, Ci, pindah aja, aja. Sing ada. Sing ada. Ayo, sing ada aja, aja. Udah, Cang, gitu aja, Ci, malah ngaji nih. Ci, nyen sebenarnya. Apa, nyen, nyen aja, aja. Bisa sing ada. Oh, sing ada. Tapi Cang ini. Cang ada, sing ibu, Ci, yo. Udah, ibu, Ci, Cang. Cang mana, Bapak? Tapi saya ngoyong, ngoyong malu. Nyen aja, Ci. Aja, udah. Duh, kemudian Ci besu. Coba, dia bisa besu, Cang, nah. Nah. Kan marah, Ci, kan dini, Ci, orang mai. Sané orén. Mun cang udah aja mai. Nah, ini gini nih. Nanti orén pesu. Mana ada orén ini, Cing? Pesu kan ada kedua. Biasa kan udah aja pesu. Iseng nggak pesu? Ini ora. Udah aja aja pesu. Aduh, sing. Siapa ngajak ya pesu cuma lo? Sing. Eh, ci siapa tanggung jawab, ci jacang bé. Ci ada perasaan bé, ci jacang. Ada perasaan apa, ci lengah, cuma muani. Mati di mana aja aja, ci lengah. Nah, ci lengah. Tapi lengah orang ci. Itu udah bangsa aja, udah, ci pesu cuma di jidot mati, ci. Sing, udah mah. Aduh, aduh. Udah, enggak. Udah mati, udah jadi balik. Nah, nah, lengah, ci dong. Pragatang malu tuh, cang malu, cang sosis cang malu. Dalem cang madi meliang kéné, dong. Nih, sosis nih, ada apa? Oh? Madi dah. Oh, madi. Nak kuno nak sosis, butuh sosis, eh? Ada apa? Omang, Mang. Madi. Ada nih, oi. Cakon mana, Ci? Belum, Ci. Mang Ladi. Menyén Madi. Oh, Madi. Oke. Yo, Madi. Oh, yo kalau Adi nih, tut Adi dah. Oh, ya. Oh, Madi nih. Oh. Lah, lah, beli. Beli nih. Tut Adi. Di Adi. Di Adi. Oh. Jadi bisa, oh, Madi aja. Nih, kene, kene, kene. Pang kéngkén kan nih, pakaian di panggung. Bok ke sisi. Mudeng. Oh, oh, oh. Masuk kok. Oh, ya lah, Madi dah. Jual saja. Au. Lu mau dadi adi, lu mau tuh. Wah. Lu telah nih, saya sebangki. Enggak, Mbak, ini. Gila, enggak, Ji. Tiga lemu. Ih, saja ada sekali. Ingat sih ada sekegong. Ih, sekegong Durginca. Wirtuna. Awak ke Mandi. Emang. Singa sekan. Kuang apa engken? Eh, sing dong sugih, eh, jemak bisa. Jemak. Bang pis mone sing nyak padahal misi seketan. Gimana? Ya, ya. Kalau gitu, Bang. Kone cenik kan lagi. Tanya. Nah, ini nak boleh mandali malu. Nah, bae jemak, bae lagi sih. Saya jemak, ge, ge. Eh, jeneng cil, Mas, emang nak cenik. Eh, ge, ambil, ambil nih. Nih, nih ambil. Om, om ngasih. Nih, om, lemoy nih. Ambil, ambil. Eh. Ambil aja, ambil aja. Kita sudah cuma di belengah. Hah? Kita nggak tahu. Ini jangan, nah, ora, ora, nah. Oh, oh. Kemari, ya, Bapak. Eh, ini bilang sih, aman. Malu singnya jadi jemel. Oh, Bapak, aman. Baru masih kan misi tau. Hah? Oke, sandi sing ada nih. Eh, sekan masih, Pak. Maro mang mencelok kemo kemo. Sing maro kan. Ini udah, Mang. Sekan misi tau. Budi tau. Sekan, cen. Huh? Hei, iki apa sih pisang? Omong adi, omong adi. Bu, mah, kan bu banget. Hah? Wah, yang nguluk-nguluk kalau ningal itu kenapa? Mang, udah bang apa sih? Coba, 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 coba. Coba, coba. Ah, bagusan nyimpen, ayo, bagusan nyimpen. Bagusan nyimpen. Mula baik, cing, ada apa ya, jangan mang ya. Aduh, tapi ini pipis bakas yang di nak nyiramang layon. Sing. Jangan, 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 biar jalan layon. Apa biar, apa biar? Biar dekat banget, biar dekat banget. Dia berdiri belanja nah. Nah, dia pesan kan? Béh, pesu munyi tunon iki. Abuna. Iki lagi, iki lagi. Kadé kamah, kadé. Inggal bola. Bola latihan. Jadi, jadi, jadi ngigel lah. Jadi yang nunas majeng ring Sekegong Krisna Dwita. Apa? Krisna Dwita. Seken lo. Kresna Duita. Wah. Sing berarti sing yo. Eh, Gus Wiranto, iya ya. Ais, Gus Wiranto tuh. Di saat Bali benar-benar sayang. Aku sing bisa menggending, tengah lu bungut lagi ya. Bagus Wipitara lah. Wiranto Pitara. Bagus Wiranto, nama penyanyi. Penyanyi deh. Nah, nah, nah. Hah? Nah, tengah lu bone orang yang menggending. Ini nak sih, Yurawang sih kita Bagus Wiranto. Iya, Bapak ngambul nih. Romo ngambul ke mana, Romo? Wih, kuat ya ragane sih. Gede nang katung kan nang. Ci sing nawang tuh, otot kering tuh, otot kering tuh. Ci seperti ci. Hilang dong nah. Oh, iya, nggih. Cak, cak, dong, cak, dong, cak, dong, cak. Dong, cak, dong, cak, dong, cak, dong, cak, cak, dong, cak, cak, dong, cak, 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 dong, cak, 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 dong, cak, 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 dong, cak, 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 dong, cak, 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 dong, cak, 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 dong, cak. Eh, eh, eh. Eh, udah milu. Wah, jangan ci dosa aja. Oke, itu. Eh, apa dan sekengong? Bagus Wiranto, bagus Wiranto. Tangi mudak sih. Oh, tangi mudak sih. Tangi mudak bener, Bang Kresno. Tangi ke selem. Tangi selem. Eh, tangi sing nawang tangi, Ci. Nek mama-mama, anu, udah punya-punya ada tangi ya, Dani. Petani. Tangi mudak sino. Tangi adalah ungu. Mudak sino, mudak, muda. Dan Au. Eh, ya. Tangi. Tangi itu bangun. Ungu. Tangi itu bangun. Bangun dah sino, Klot. Bangun uli Klot. Oh, gitu artinya. Itu sekarang. Tangi mudak sino, muda, tangi bangun pemuda dari Klot. Klot. Karena ini adalah empean Klot. Gitu. Nah, gitu, gue bawa awal, ya. Pokoknya kedua. Nah, nah, nah. Dia mau sahut dia. Awal. Gitu. Yang mana sering segegong kayu bungkalan. Eh, kayu bungkalan. Yang mana Mang Ledang. Mengabal. Inggih. Santukan sampun kesangger antuk Ninja Hattori. Nggih. Bungkus. Ninja Hattori. Ninja Hattori orang ci. Apa? Ibu ikut yang dasak. Aduh. Nomor tapis. Ayo. Kawitin, kawitin, kawitin. Iya. Tadi bangun-bangun iki ulun iki. Ah, kau marah bener. Matur kusuma sami. Apa kusumo, Ji? Matur suksema. Matur kesemana. Suksema. Matur kesema. Suksema. Samana. Suksema. Kesema. Cik, Ji. Luk, Ji. Iya. Celuluk ci. Suksema. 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 Ah, susah. Suksema. Suksema. SUK. SUK. Dibaca suk. Suk. SMA. SMA. Dibaca sema. Sema. Suksema. Masuk SMA. Murda kan ci pelih saringan ci magending orang Bagus Pitara orang. Bagus Wirata ngomong. Di saat baik benar-benar sayang. Apa judulnya? Benar-benar sayang. Saya nawang gending aja tawang. Eh, itu judulnya Semen Tiga Roda. Cinta Segitiga. Béh, ci sok nawang. Wang, dia ci. Cinta segitiga. Jak lu medon cinta, eh. Ini bang, ci. Iya. Sing ngomong cinta segitiga. Iya, bener. Cinta segitiga itu terbentuk karena adalah antara dua orang yang kemudian ada orang ketiga. Maksudnya? Makanya yang ci makurenan, orang ada ketiga ci masalah, ada ci masalah, dia ngunggah ke media sosial. Liuné nah jani di Bali ini ada kan masalah aja kurenan, iya kan gaé mah status kurenan. Iya. Contohnya nih, ané morning status. Ini, ini contoh. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka pemengku, ada apa itu, Wi? Kok gitu sih statusnya galau banget? Kasihan Dewinya ya, dapat istri gitu nggak perhatian. Gitu, Bu. Ané luh ngaé masih status. Ané luh ngaé. Ci bisa, cang bisa. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaan pun tak ada. Mau betekau mengku, ada apa itu, Ge? Kok gitu statusnya, Yi? Yuk kita makan yuk. Asal ada nak makurenan. Dadi ajak makan. Kok gitu? Dadi mau makan. Eh, maksudnya, maksudnya. Asal ada nak mau makurenan. Dadi ajak makan. Dadi mau makan. Lihat. Nih, berikut, berikut. Selamat malam, Mangku. Gitu tuh, tuh, lagi. Asal ada nak. Asal ada nak luh. Dadi ajak makan, dadi makan. Ke prinsip apa? Itu ada prinsip playboy. Ada namanya? Cang pelaku. Ada apa? Ci pelakor. Wah, ini pelakor, pelakor untuk wanita berebut laki orang. Ci pelakor masih. Tadi pelakor? Berebut lak-lak orang. Berarti ada pengaruh orang ketiga tuh. Orang ketiga makanya. Tadi ngubuh ming, ming janda aja ming gua. Ming gua, ming janda ada orang ketiga. Ada ngubuh ming, eh. Sing ada ngubuh ming. Maksud singgen. Mau itu nih cang waktu segitiga. Ini misalnya gini, nih, ini nak ukuran, ini muani nih, ini lo, ini muani, nih. Adi iya jadi. Ada cen muani. Nih, nih muani, nih lo. Dia cuma jangan nih lo, nih muani. Adi nih muani. Asal nih muani, nih bang. Cuma jangan nih yang muani muani. Nih. Nih, cit lunyuk cit. Asah bodoh. Sing asah. Iya. Ini lima apa jebol mesedok ini? Ini mana dia kau? Nih, nih, gini, nih, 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 muani. Nih, nih, lo. Ketika ya ada madan lo muani, pasti ada rasa. Oh. Dia ada ikatan cinta. Ini dia menyatukan diri. Ayo, kita nganten yuk. Akhirnya nganten. Ketika yang nganten, setiap nganten pasti ada masalah. Masalah. Goncang selalu ada. Angkal ini kerja kayak ini. Ketika ada goncangan, terjadilah perpecahan. Lah, ketika pecah nih, Bu, datang orang ketiga lagi bercelep main. Sing. Duh, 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 kenwel. Ini muani, ini lo. Mengikat cinta menjadi perkawinan. Setiap ada perkawinan ada goncangan. Ketika ada goncangan, pecah. Nah, datanglah orang ketiga, dia mencelep main. Sing. Ci menjelaskan sih bisa. Né muani, né lo. Jalan bersama memutuskan sebuah hubungan bahwa kita harus menikah. Menikah, dan mau menikah sama lo, kebiasaan jadi goncangan. Sing. Ke samping goncang bocok. Ini udah bahaya. Ini cuma enak. Sing. Pakai dia muncrat nih, jelek lagi. Nih, gonjang pecah. Pecah nih. Datang orang ketiga. Orang ketiga. Yan, yan, nak muani. Yo, mengku. Yan, yan, nak lo. Yo, menjatuh. Ini merusak hubungan rumah tangga. Sing. Masih, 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 masih merusak. Wih, nanti kene nih, Bang. Pinter. Aduh, wih. Aduh. Cang maan ngorin, nah, cuma cang ada sing mukuna gitu. Iya. Sing ngelakunan, yang cara ngelakunan gitu. Baik, kan? Sing mangkuna kiri cara misal nepuk cewek liwat. Woi. Woi. Oh, gitu caranya? Oh, limo, woi. Woi. Ini limo, ini limo, kalau limo kena. Woi. Woi. Boleh. Asal sing metoliang kene yang dia. Engkén adin? Kija, intip. Oh, kija kéné. Asal sing nyak matolihan. Oh. Tuun baboné. Ah. Engkén? Nah, cang ke dia. Berarti gendang doang gitu. Engkén? Halo, halo, halo. Halo, halo. Woi. Sing matolihan. Sing matolihan. Hah? Nah, ke dia aja. Berarti ci pengalaman, iya. Dan biasa asal muka wis pintu kamar mandi. Men ci jadi man kurenan, engkén cara ci? Ketemu bidan. Engkén? Di artis Gianyar. Wih, sombong ci. Dija ci nawang kurenan ini? Man, kan pas ci itung minggu ya pung idang maduna. Maduna hebat ci, dah. Kencing aja cang itu ke Seririt tuh. Mau gitu? Di jalan-jalan di git tuh bocah nelpon, cewek nelpon. Halo, gitu cewek. Oh? Siapa ini? Ah, Ayu, Wi. Gitu. Iya, Agus, nah, Bu, Agus sengap nih. Oh? Akhirnya ngotot, cang. Hah, sengap yang di Polres tuh? Oh. Ah, wah, demen banget ini. Oh, minggu cang ngoto-ngoto. Ayu dari mana? Yang aslinya Karangasem, Wi, tapi lahir di Buleleng, besarnya di Tabanan. Sekarang tinggalnya Nusa Dua. Sebenarnya nyi lawar apa apa? Nah, bener, Wi, yang milah lah merajan yangnya jadi di Jembrana. Milahan? Milahan begitu. Udah punya pacar? Belum. Hah? Cang masuk sing lah tunangan. Gara-gara walek sih. Kena pacaran yuk, yuk. Adi tuh mau ci tunangan di. Cang boleh ningah munyiné kan nafsu. Engkén? Boleh munyiné halus munyiné. Caranya? Bayangan cangé Sophia Latjuba. Beluung. Pok lurus. Au. Kulit kedas. Au. Ah, tegaknya 180. Bener gitu? Cocok lah. Oh, minggu cang mau ngoto-ngoto bertunangan, akhirnya setiap malam nelpon cang ya. Engkén? Wi di mana? Wi ngigel. Terakhir dia ngigel uga cang kaya di Tunon. Oh. Mun 7 tahun yang lalu. Bener? Di mulih ini di kamar neket, dibuka di pepadaan, di penataran, telepon. Wi di mana? Wi di Tunon, Ayah. Udah selesai, udah. Ya udah, sampai rumah bubun, Ayah. Dadah, Wi sayang. Ini si mencium mah gitu kan? Aman pidan HP konen misi layar. Oh, sing idang video call. Jangan langsung asal dia peton kanti babak bung mudik telepon. Kulihat jegég. Sophia Latjuba. Cang berpikir makanya nanang cang jumah kéné cang nang pokoknya nanang tenangan. Man mantu. Apa, apa, apa? Bener gitu? Telepon cang ke jumah, besok bisa nggak ketemuan? Ya boleh dah, Wi, di Ardis ya. Oh, di Ardis ketemu? Mau buka Ardis juga. Ah, betul bulan. Ya di Ardis ya, Wi, ya. Ya, dia pakai baju apa? Dia pakai baju merah. Isi kepala banteng. Kaget dong. Eh, Yu, Ayu, ini cewek apa kader partai? Nah, serius, Wi, apa, nanti kayak bawa topi isi putih, di depannya isi tulisan Tut Wuri Handayani. Pasti. Oh, mulai coba pikir nih, jelema waras apa sih? Ketemuan, cang. Oh, langsung tepuk jadi itu. Sing paling cang kalau kena rame dong. Oh? Ada tepuk cang cewek di samping pintu. Sophia Latjuba, eh? Sing bongkok. Oh? Lantangan lengkap kentong. Pusing kau yo. Berpikir sing, tapi iseng cang. Oh? Telepon begitu, telepon cang, cang. Kelilililil. Tuh munyi aduh sengkala nih. Tapi sengkala. Mau kelilit cewek itu. Kan si nepuk omah. Omah ini. Omah ané iklan, ané poni keriting tuh. Hah? Eh, kakak, kakak. Mau kemana kok? Tuh, Bon. Ayo, Wi. Wah, langsung ngetengah hilang bayunnya. Bukan. Sophia Latjuba. Apa Sophia Latjuba? Nyén. Sophia Latjuba no. Pun 180 tinggi ini. Orang meter mau seperapat. Tapi tegak ganteng sandal tinggi. Oh, udah kasih tinggi. Wah, sandalnya 2 meter tegaknya. Oh. Gitu. Wah, ya. Ayo kita pulang lah, kita kadung janji. Jelek. Janji boleh. Kenapa, Wi? Malu ya ketemu sama ke? Nah, kata doang. Juang, juang, Ci. Ah, kadung mau janji ya. Oh, ini berarti hebat berarti. Apa sih boleh? Banten mau berangkat cuma. Pokoknya mau Ci, apa dah? Ayo pulang, naik mobil gitu. Wah, mobil, Wi. Gue kendel ya. Hei, mau mendampingi gini. Apa mobil, Cang? Benar mendampingi janji. Di belakang, Cang. Mobil apa, Pak Ji? Pickup. Turi janji naik. Oh, Cang modal di samping. Tadi bisa bedegol. Masih ulung ya, nah. Gue liwat di gang di jupan rumah itu. Hah? Bengong masyarakatnya. Iya, iya. Bengong. Nih ratu dija ya sengapan barang antik. Mau pupur semengan jam tengah 5 pupurin, Cang. Hah? No, nyaman cang almarhum tiga mukulin dia pemainnya nyawa. Mesin, oh, pukulin putih pupur. Hah? Resepsi di paling teka jadi jam tengah 4, jam tengah 12. Hah? Kena suryane bukalang. Hah? Benter surya apa? Oh. Anyut pupur. Mengkengken. Cara TV tahun 80. Maksudnya? Hitam putih. Aduh. Nah, ada Tapi jangan prinsip, jangan cerita to bangun cang pegangan, saya tidak akan pernah melecehkan wanita. Saya tidak akan pernah memperbolehkan kamu, tapi saya akan ubuh kamu di sini apa pun jadinya. Oh, gitu. Raga harus sayang, ya. Sayang, ajak kunan, ajak kija-kija, ajak sayang. Di jauh. Wah. Ke mall. Oh, ke mall aja ini. Plaza Renos. Asik. Level 21. Gane ke level 21 aja, cang. Ukur tungang cang udah duur. Kode sayang. Sayang. Cang di mall, jak kunan nak magelut biasa. Eh, ke mana romantis ada? Maksudnya? Ke magelut dia namanya romantis. Sik. Sayang, sik. Cinta. Sik. Nanti magelut. Cinta lebang magenep beli tuh. Nah, bukan lagi, "Wi, ada makan enak." Nah, cuma ngamah kaget, Bang. Kadang-kadang yang jalan-jalan kija tuh nak bekel nasi bungkus. Ci bos bos demit. Gitu, sana. Angkala sayang. Sayang, lo. Yang sing bener apa nyayang lo, kene bedadin sayang. Tahu, saja. Gumi dini madan di Kediri Raja kene. Kene. Ulian pawalen madan Ratna Mangali. Pelih ban nganeng anu ngadan lo, benyah gumi. Sangkala. Benyah gerubuk gumi Pacirewan. Gerubuk, saja. Ane gelem bena tu Betara. Inggih. Lo dumah cang. Inggih, lo dumah, inggih. Ipuan biasa aja cang main spirit. Main spirit. Oh. Ibi semengan dingeh cang mati. Apa, Mi? Wah, pegerong keluarga. Pekejang. I Wayan mati. Mi gengel ada. Waruh langsung membersih di Balé Dangin, seluk kolong mutik pekat. Berarti kan hidup ya sakti. Sakti. Sing kolong Balé Dangin. Oh, sing kolong ni mati? Sing, begitu ni mati ni sombong. Ayo, sombong. Cang mesti nak nengokin. Mati kata. Ayo. Bu pidan nu hidup kan sing metakon, bu mati yang ngetang sing metakon. Dah cila, cila mau gelap, Ci. Nak mati apa metakon, cila belum. Bener kan, di mati tu, tonyo pisaga nengokin ngabang kasur, bener ni bangunang ibu ni kerja, padahal teka lo, mau negak malu cangka mati. Gitu. Ini mau stres ini. Tuh, madan-madan mati bermartabat. Dia coba dihidupi sing ngomong, di mati ni ben siap. Dia nak mati, mati, cila belum. Mati. Ada kok nak matinya ngomong. Tidak ada namanya ngomong. Bapak cang. Enggak. Ya kan mati jadi. Hah? Balian cang. Langsung kan. Oh, nana anjing kau. Balian. Sing berarti bapak anjing ngomong balian berarti. Angkala cara jani. Hah? Gumi gerubuk. Bang sing ulian cai, ulian cai jam kejang. Kasep raga benyah gumi. Bener, dasar. Lan, dada bang tangkil nekadi kawedanan. Nggih. Perlu sih lagu tangkil jadi. Jadi kira? Sekarang kematian lapor. Oh, gitu? Laporan ken pengabih-pengabih dane Gusti. Nah, iya, kok gitu. Dong luwung dong. Nah, nah, nah. Jadi nak gumi kok acan gerubuk nih. Hah? Makanya pangsa yang lah. Hei. Sekarang kematian nyinawang ketemu pengabih-pengabih. Oke, oke, makasih, Ji. Lah, lah, lah. Sehat, sehat. Siap. Tuh. Boleh, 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 boleh. Iya, dong. Pura Dalem, no. Lan jani alih pangsit kasetan. Nah, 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 karang kematian. Karang kematian, karang kematian.